es hora de dormir, que ha nacido el niño Dios y está muy lejos de aquí. Despierta, que ya es muy tarde. Abre los ojos, abuelo, que estará llorando el niño y queremos ir a verlo. ¿Por qué estáis todos tan contentos? ¿Por qué suenan las campanas? ¿Qué es ese resplandor que se ve por las montañas? Allí está Jesús, abuelo, y ese resplandor que ves es una estrella que brilla en el portal de Belén. ¿Y qué te parece, abuelo, si le llevamos al niño rollitos de mazapán y una cestilla con higos? ¿Una cestilla con higos? Pero si el niño no come, creo que es mucho mejor que le llevéis biberones. Nosotros le llevaremos chicles y chocolatinas. Seguro que a Jesucín le gustan las golosinas. Nosotros le llevaremos una rica papillita. Seguro que a Jesucín le encanta bien calentita. Nosotros le llevaremos una botella de leche y una jarrita de miel. Seguro que a Jesucín le gusta bien calentita. Pues nosotros le llevaremos una bonita mantita para que abrigue al niño en su cunita. Y nosotros le llevaremos sonajas y panderetas para que el niño se alegre, que estamos en Nochebuena. ¿Vais todos bien abrigados? Que está fría la mañana. Vamos, bufanda, gorro y pantalones de pana. Pues andando, que ya es tarde, vamos a ver al niño. ¡Qué bien, qué bien! ¡Vamos a ver al niño Belén! ¿Os sabéis el villancico de los peces en el río? ¡Sí!
Pero mira cómo los alumnos de segundo C le pediremos